Bore da, dau. Mae Vic yn eistedd fyna. Mae fy mryn yn gynnar am hynna, yna di? Swn ni moyn cyngor meddygol, Doc, yn li appointment. Dy be yma. Gwrdd esgus dy fi. Be ddiawl? Pa edrych yna fi, da yw busnes i nag ar cartons. Ond pwy sy'n gwneud hyn? Nancy wrth gwrs. Dim golwg o'n i bore yma, cwota mwy na thebyg. Ddedodd hi wrtha i bod y llun am bas am ddim i holl fan a hanesyddol Cymru. Gwers drytarw rhif un, Doc. Paid byth a trysto nant, yn wedig os yw'n addo rhywbeth am ddim i ti. Sut gafodd ei dylun di, ta? Wydd ddim rhaid iddi. Wydd y daddi'n barod ar gyfer taith y bragdi sy'n dlan y mis. Oh, bloody hell, wedi disgwyl mlaen at hwnna. Cara fi. Fydd pawb dwi'n nabod yn ei weld hwn. Fydd yng Ngynraeg yn gweld na hefyd. Wyt ti'n briod. Gerdi, ddysio fan y ti fwn o Vic. Mae Nancy'n traff yn gwraig i wyl hi. Ond i ni jyst yn... Be ti'n galw fe? Collectible damage. Collateral damage. Llyfrith sgim dwi, pan mae fi sy'n llyfrith sgim. Achos ti fel raca, neud sens. Semi-skimmed. Oeddi na'n fwy neu'n llai dynol na skimmed iawn? Wel, a dweud y gwir, mae lefela protein a chalsiwm yn uwch mewn llyfrith sgim, mewn cyfaint, na maen nhw yn llyfrith iawn. Wedi mae'n llai dynol? Yn fy marn i, tydi stereotypau cenhedloedd y byth yn ddefnyddiol. Mae gosod nhw ar feitheg yn arbennig o afresymol. Beth? Hwna myna. Stereotypo cenhedloedd am eitheg. Na pam, sneb eisiau yfyd y ti.